Мин аатым Алексей Хабаров, Соболоох орто оскуолатыгар төрдүс кылааска үөрэнэбин. Мария Федотова Лунгинет, бааһырбыт хотой. Маҥнайгы кылааска үөрэнэр сылбар убайым хараҕа суох хотойу, хотойу булан аҕалбыта. Ол хотойу мин аһатар этим. Ол иһиттэн наар батыһа сылдьар. Ыттар киниэхэ куттанан чугаһаабаттар, биирдэ төбөтүн түүтүн арыйан бааһын көрдөөтүм. Төбөтө онон-манан чэрдээх, ийэбэр эппиппэр киэһэ убайын кэллэҕинэ булдьатын оруохпут, оччоҕо көрөр буолуо диэтэ уонна балааккатын диэки сайбараҥныы турда. Киэһэ убайым ийэбинээн хотойу улахан таҥаска хамса умнаһын курдук суулаатылар, тумсун быаннан, хараҕын синньигэс таҥаһынан саба баайдылар. Кутургун анныттан икки куурсаны туура тардан ылан уурдулар. Хотой ол тухары утарылыспат, тыыннара түргэтээбит, хас да чүмэчини уматтылар. Мин санаабар сырдыга сүрдээх, ийэм кыптыйы чүмэчигэ сылыта-сылыта хотой хараҕын диэкин хаста икки бөтөн баҕайы доруобунньуку ороон таһаарда. Онтон убайым хотойу атын ойоҕоһунан эргиттэ, биир өттүттэн эмиэ доруобунньугу ыллылар. Ийэм мин айахпын атытан көрөн баран «Баастааххын дуо?» диэн ыйытта. «Суох» диэтим. «Хотой баастарын хаанын оборо-оборо миискэҕэ силлээ» диэтэ ийэм. Мин сиргэнэ-сиргэнэ бааһыттан Сырдык хаан кэлиэр диэри обордум, ийэм ол аайы хааны көрөр, онтон итии уунан айахпын сайҕаата: «Антон кэлэр дуо?» «Суох, ааны тустаах уунан сайҕан» диэтэ. Хотой баастарын бэйэтин курсуннарын уоттаан баран ол күлүнэн соттулар, хотой төбөтүн харахтарын бэрэбээскилэттилэр. Мин айаҕым иһэ иһэ хас да күн утуйбут курдук тугу да билбэт буолбута. Хотой өр соҕус бэрэбээскилээх сылдьыбыта.